ULA pen pini jasemet abinong ke parti hiyanang bong dakla media je phase set pen lapu kachipi tadi pini tingak tang nak hai so tami tumi isi theklong lo mane sipson hanse alam pen aposi Karbiang long arat aphan isi pini ala media long kangni pini emosional hoi hai son na pini rat engine so mimi poson sonsi umat party pen aplung jui lobon po sona system se ke padam setela kali Karbiang long arat aphan kipu kangtung mate kapachini kangtung ala hello mopen nami tuma presiden nami than lo di fuel nilitum a committee ke seng alam the ka do welang linang than lo 2020 aning kan au sinitum seng lo manja chingri club long hada sinitum seng lo lapen tu 2020 ang bong pen nilitum acik lo jon wang le itum ke mai pidu ponverna di fuel ke lapen kopia positum acik lo jon wang itum mai pidu ponverna kok ma itum a parti ke aki milang lapen itum a committee mata itum mane members ta du ilang open a jok itum acik lo jon wang meeting do ponang kosintum cerai pon lo lasini itum calendar fix lo la ke every month 10 acik lo jon wang tarik cap la ke itu meeting do pon nang posi cerai pon le lo laso pena phini tum je theklong lo arpu ki deng tang tum anda me ja to bang mane mai meeting nang je tong dunde arpu ke claim nili tum theklong lo theklong si nili tum phi thuni tum chingwai thulo halaso ahuraban ke kupulo itum la puson ge mai meeting nang setong dun de kupulo pamasi nilitum kedam tang 10/09/2022 lake adim ke rong mirdan committee holalong hadang itum di fuel pen itum meeting edo hut nitum hadak ceparai lo je itum la pugalilo arpu dodong atum mai meeting nang gidun de kaching wai long ke wang we ke itum lake chok si pigalam lo posi jok non ciklo jon thomang bong meeting nang se tong dun de pinabang phu abang phie phan ke itum arpu le dodor sta pasun dena athema APHLC long non BJP bena chi opik lo ke wang atum do pik la pen congress bena chi o pen ke wang atum do pik halatum ke leaders a quality atum side lo pen wholehearted pen kame claim je atum si do ulu pusini tum hala so meeting hut nitum chingki chingwai pon lo masi dagrong mirdan community holalong nitum ka chingwai hoda bangke antela so lama bangke itum pinia mat ke itum pithir thip nang nelo pusi puthot la 10/09/2022 arni bangke nitum paper kraksi ampar ke puthot a meeting ahut 10/11/2022 lake ladak adorso committee holalong si nilitum peman ponlo LA meeting amahala so hoda bangke resolution endelo nilitum resolution endelo amasi komada bang pu abang PC meeting nang edun dema labang aphan ke itum arpu penstame pison pona usin itum keceraya teng pen hala sorni pen itum la LA committee pen hoi pen sin itum ceparai pen anke non 2020 acik lo ke 11 adet ke la itum ke every month 10 lo meeting edu la se hala sorni pen nilitum alang ni phan lo ke pale ke parnisi 20 arni sinili tum pele lo pulo te ladak ciklu jon ko ando lo nang litum hisab tha bi rakat tha ha 7-8 months 7-8 months tamane ni tum ke lang lo je alang li meeting wang hi mene palam le
hata wang wedel lasi niligi pui pu bangke da karbiang longa rat APSLC paning je tiara do anta mane ningi bidam nang jia lama vela ke di fuel e alam la pen pini nang letum true media hoi pen letum APSLC ke kroyara panchuning rilo la ke thang iningi bidam nang jia lam ta ve la pen thang iningi solam ta ve apen la ke ICLA long thir kluk nang ji a committee la pen te in tangkring nang ipu a phan sini letum la ke klempon la pen alang li phan party ben leke sor plot kali party ben leke out kali la si mane arpu pen bang apel la tasipson han sedet kali hadak media thengno dolang edi kening je mane waiting list dolang pe hedi dota dolang athe pichoy boma di arpu ke rai krem lo ni gan ni thom na meeting wa ngoi bolo de lage ku pu si lage ke je plan lang ma lage party ang tang lang ma Enge MP election yang nangali lo ke mati di ho lasi nili tum la bangke claim nang kok ama non ka ceplang thu kamang hu thu men nai abangke la BJP IT cell tu bang hadi ho amek jang tek the ano jang tek the jab ta chu ta tek bang we mat social media long hangjo le dak do ke ho do pek na ho nili tum check lo hadi ka do ka BJP IT cell lum senang chonpa lasi la ke APSLC apa ning aja tiara tu manghunang ne pen hala pini da komen ke tok do pik ho hala hai an setami la bangke itu manghudam nang ne lo lasi alang li meeting nang aja tong tu ni litum la register do da la ke ni litum attendance register lo la di fuel e lo attendance register lo la soteng benili la kha et lo alang ni ningkan ke thom plengchen lo ningkan ke thom bolo te cheklojon thong kebra throk cheklojon thong kebra throk angbong ben alang li meeting nang ke attend vice president bang sipson han se bang cheklojon phowe bolo te ningkan isielong ke peni cheklojon ni baksi do chot he di inke alang li ke not vice president laso posi la ke nitom ta lang nang kok lo la si arpu pen ke pisu nang kok lo la si lada ining ke oidam nang jadi adi ma be alang ni nang ke tenu na det la hello 24/08/2020 la bangkalang li phan vice president ke bakar ni lo asor ni dolo 7/09/2020 la ke alang ni nang se tong lo 10/04/2021 alang ni 2001 ning kan ini sinang se tong lo ning whole year pen 2022 ning kan 24/02/2022 la ke hadak kopuni lo phuluni long nang chetong dun lo la pen 11/07/2022 la si lan helo alang li nang chetong dun la si lada ke pene central atum phanda ke koya lama be la pen te lada komane phan ning ke oidam nang ji palam ta be jong si APSLC intang nang ji pulote arpu dolor teng aita nang ne lagi pui bangke pen mo pen tuma presiden ki poson si mane within la non 27 ang bong arpu la tumhan pithu nang ji pulo matidi la ke pasun tang an arputa aku cipithu et nai pulo matidi la bangke nili tum mane kipu gang tu bangke la hello hala a constancy long non sipson han se bang bisaralam hadak donsuri constancy di donsuri constancy long mai meeting ke dudun kaduk kawe ela pen meeting ka erens la pen LA long ta meeting nang ke dudun kaduk kawe active lu pute laga arpu ka lang nitum siklem long po masih klem long lang lale he asila ke mane phan pek pide ji mane phan pek gi po pek de ji polama velo la pen sokos notice nang pale le de sokos notice nang pale le pin machine li phan arpu penang pasun plot pula hai nilitum ladak resolution along ke ilitum sokos notice pidet le arpu pen ing thanang pule kacerai kali hala sohut labang important u sokos notice pidet le itum arpu pen ing thanang pule kacerai kali mane sokos notice ta nang nelo ya ta nang nelo mane continue batai ke thom jong si
alang li tum eten tedet ba jok abang phu abang phile eten tedet pusatame ning la cheklo jon thomang bang si meeting che tong de putela bang ke tum ke action bang ke enang ko posip apram bang ke cerai la helo la sila soteng mesini tum ke claim pon la si hala arpu bang pusatame alang li tum jong si ke claim thu aku active thu pulotela ke kumasi ke claim na halang di ke chipidu ko tum si claim nang ko lage ahok alam lo tame rat inside enon kado be 36 months ang bong pen alang li chekloyon pho an ke mane ningkan ke thomang bong ke chekloyon pho an ke alang li nang attend nun lo meeting ke bak la vp ki pia army pen la si la loisi la pen nilitum mane theklong lo ki jane alang li tum ta hala arta pen langdam lu pulote mane hirilang aposi kamatha pini ke tong thek thelo ta hailo mini la se media thengno dam de ta posi nili tum ta pini media pen true nang le to media hoi pen karbiang longara ra phan nili tum pachini nang koklo asa binong era bangke party hi janang bong pen media thengno chipu bangadi lage pini si pini ding hakta ang nak he seta ning oi nang ne ado we karbiang longara tum anda me la so pena joksi APSLC ka chipri phun potang ho peni heri pota ho puke lage ini pokta matha dam nang ni lagi na son la LE long alam pena posila cherso da alam pena pot bangke la ke thang ke hinu le dam di lagi sining bidam nang ni la helo nang tum han pachini ge peni yong se tum